Buenos días amigos aficionados a las figuras de acción y coleccionables. Continuamos con nuestros videos de revisión y unboxing de figuras de acción. Seguimos con nuestra línea de los amos del universo Revelation, pero ahora en su versión de Eternia Minis, ya saben, exclusivos de Netflix. Y bueno, el día de hoy le toca a Fisto ya Stridor, este caballito medio curiosón. De estos mismos aquí en el canal ya hemos tenido de los Eternia Minis de lo que fue He-Man con el Ground Reaper, a Skeletor con Rotom y a Beastman con el... Ay, se me olvidó el nombre de la motita aérea. Bueno, y a Beastman también de Revelation. Bueno, ahora le toca a Fisto. Son figuras, ya les he dicho, estas figuras pues no son para todos, ya que muchos pues ya saben cómo son los coleccionistas, cómo somos, les vamos a encontrar que esto, que el otro. Pero bueno, a mi parecer estas figuritas de Eternia Minis están padres en cuanto a que hacen alusión a las versiones clásicas. Como les digo, a lo mejor en unos años estos van a ser los vintage chidos y buscados. Bueno, por atrás pues nada nos trae Stridor, no nos dice otras figuras. Que nada lo colocamos ahí, tiene las patas articuladas, no trae mecanismo de acción. Pero bueno, pues suficiente para que esté bien padre. Bueno, pues vamos a pasar a sacarlo de ahí, amigos. Pues procedamos a hacer ahora sí el unboxing. Ya me le adelanté tantito. Ahí está. Así de fácil. ¿Qué tal se ve? Como les digo, en un futuro yo sí siento que estos van a ser acá muy buscadillos, ya cuando dejen de producirlos en masa. Muy bien, pues ya los tenemos fuera del empaque. Vamos a darle un vistazo a Fisto. Se ve muy bien. Yo estoy muy encantado con estos. Imagínense que tuvieran todas las articulaciones, pero ya perderían esa forma curiosona de chaparritos, ¿cómo se llaman? De chivis, esos chaparros cabezones. Me agrada mucho cómo se ve el nuevo look de cabeza que le dieron. Acá copetón. De hecho parece que trae como que una corona con los primeros cabellos ahí hacia atrás y hacia arriba. Muy buen detalle que le dieron en la cabeza. Miren, allá el cabello de atrás también. No, sí, me agradó mucho Fisto. No es como que de mis personajes top, pero pues la figurita sí está muy, muy padre. Ya sé, también fue algo que me agradó de la serie de Revelation. En los pocos segundos que vimos a Fisto, ya se veía un poquito más normal. No tan exagerado el puño. Bueno, en este caso sí, pero no tan exagerado el puño como en otras versiones. Y bueno, pues aquí tenemos a Stridor. No sé para qué sea esto, si se le vaya a poner algo ahí, pero bueno, ahí es donde tiene para ponerle la botita del otro. Acá tiene otro, no sé bien qué sean, a lo mejor ya después nos vamos a enterar, o a lo mejor son nada. De hecho veo que tiene ahí un par de huecos. Articulaciones, pues nada más se mueven las patas para adelante y para atrás, muy sencilla sus articulaciones. La cabeza gira, la cola gira. Así que bueno, de articulaciones está muy sencillo este Stridor. Estaba viendo hace muchos ayeres, estos podrían ser figuras que venían en las cajitas felices. Pero bueno, ya ven cómo hemos estado evolucionando. Esos cada vez los hacen más sencillos y estos cada vez los hacen más caros. En cuanto a comparaciones con otras figuras, pues primero vamos con nuestra línea favorita de Mega Construx. Que tenemos a Fisto, bien peinadillo. ¿Qué tal? ¿Ven? Casi del mismo tamaño, pero muy muy diferentes. Ambas se ven bien. Si estas estuvieran articuladas con más articulaciones serían de mis favoritas. Pero bueno, vean, siento que tiene mejor el detalle de la cara que lo que viene siendo la figura de Mega Construx, que también están más pequeños, muy detallados, pero me gusta más el carisma que trae el nuevo. Igual el puñote, que choca puño, carnal. Bueno, ¡pum! También le quedaría o no le quedaría, pues se quedaría pequeño, pero también nos sirve ahí para transportar ahí a nuestro Fisto de Mega Construx. Bueno, ya otras comparaciones, pues obviamente de la misma línea. Tenemos a Beastman también de Revelation, de los Eternia Minis, que viene con esta motita voladora. Y aquí a Fisto con Stridor. ¿Con cuál se quedarían ustedes?
Y bueno, pues obviamente también con nuestras figuras de la pues de la temporada pasada, bueno, no sé cómo llamarlos, He-Man y Skeletor. Creo ahí, miren, ya viendo a Stridor, se hubieran guardado a Skeletor con Panther y a He-Man con Battle Cat, y estos nos los hubieran puesto con otros de sus soldados para pues tener más figuras y tener más vehículos. Pues como les he dicho, yo estoy muy contento con esta nueva línea. Las figuritas están muy padres. Ojalá estuvieran más articuladas, pero no, es lo que hay. Pero lo que sí vienen siendo los vehículos están muy padres, están muy rebas y hacen muy buena escala con nuestras figuras de Mega Construx. También para los que tengan hijos, yo creo que es algo que sí recomendaría para los niños, ya que, bueno, para meterlos en el vicio, ya que se ven muy... ¿Cómo se llama? Se ven muy, algo infantiles, pero también tienen eso que se ven padres. Y pues creo que va a ser fácil pegar con ellos. Ya de ahí que se pasen a los de Revelation y después a los de Super 7 y después ya nos dejaron pobres. No se crean, pero pues creo que sería buen regalo para los niños. Bueno, pues ahora sí, hasta aquí nuestro video. Espero sus comentarios, espero leer qué es lo que me pueden decir sobre estas figuras. ¿Les llaman la atención? ¿No les llaman la atención? ¿Se les hacen caras? ¿No se les hacen tan caras? Pero bueno, ahora sí amigos, me despido y nos vemos en la próxima.